e tusa ma mea tonu na tupu lo tusia tusia mamona o sasi mo mau ia Iesu Keriso. Fasiotia te ia. Lau Tupu, mole. Wa utachonu upu watautala ya Apinati. Wamon mawoya ya tatau wa mioleanga. Awa etitota ma ya Apinati. Tuo ya alumali filem. Tuli oye fafo. Le Tupu wa mole. Tatau faalaga tagata lea. E mauni mea watautala ai. Fasiotia Alema le faitaulaga. Fasiotia te ia. Lafa o ia le puipui. Apinati, o matou maua si tua inga ia oe, mau te tau na e oti. Sa e fai mai o le afio mai le atua lava ia I lalo le whanaunga tangata. Ono le neipongai, o le fasiotia ai oe. Manga na, wa e tue whafo ia upu leanga umana e tau tala I e winga ia tia umalonu. O te le whafo ia upu na outou tala tua ia te oe. Awa ua moni. Ma ia e loa lo lato moni. O lea wa outu atua ia ulava ia. Ia pa ua tu ia outou lima. O le a oti ngā ina e ho oile oti. O te le whafo ia lava au upu. O le atutu o se mone mau e whaasanga I a te outou. A tau fasiotia au. Ua tau whamasaa se toto le sala. O le atu foi o se mone mau whaasanga I a te outou. I le aso ngataanga. Pe o tau tala o ia I le mea moni. Pe o lea ia ulunga faamisinoga le Atua. Ua ia whaati ngāri Tupu. To atu o ia fasiotia. Whaauta. E pe ono tau whaia ia te au. O le a whapea foi ona whaia e a outou whanau. Ia mawhatia le toa tele I ti ngā. Ua au mawhatia ai. Ona ua lātou talitonu. I le ola tanga le li I lo lātou atua. Ona outou mawhatia ai lea. E pei o hau. Le atua e. Talia mai lau anganga.